Seigneur, me voici devant toi en ce matin nouveau, ce matin rempli d'attente, de doute parfois, mais aussi de foi. Je me tiens dans le silence de l'aube, avec le cœur ouvert, les mains tendues, l'âme en quête de ta restauration. Car oui, Seigneur, je viens te parler de mes pertes. Non pas pour raviver la douleur, non pas pour m'apitoyer, mais pour te confier en toute humilité tout ce que la vie m'a enlevé. Ce que j'ai perdu consciemment ou inconsciemment. Ce que j'ai vu s'éloigner sans pouvoir le retenir. Ce que j'ai abandonné, ce qu'on m'a volé, ce qui m'a échappé malgré mes efforts. Je viens, Seigneur, te déposer ces cicatrices encore sensibles. Tu les vois, tu les connais. Certaines se sont refermées, mais d'autres me brûlent encore. Il y a des relations brisées, des rêves suspendus, des opportunités manquées, des ressources évaporées, de la paix perdue, du temps gaspillé, de la confiance effritée. Mais je crois que rien n'est fini, Seigneur. Je crois que tu es un Dieu de restauration. Je crois que même ce qui semble perdu, ce qui semble définitivement enterré, peut renaître sous ta main puissante. Alors ce matin, je m'avance avec foi, une foi peut-être fatiguée, mais bien réelle. Une foi peut-être hésitante, mais vivante. Je me tiens à l'abri de tes bras, sous tes ailes, comme le dit le psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Je veux me confier en toi, Seigneur, pour ce que j'ai perdu. Je ne veux pas porter seul le poids du manque. Je ne veux pas chercher à tout réparer par mes propres forces. Je ne veux pas m'épuiser à courir après ce qui m'échappe. Non, je veux te remettre cette tâche, car toi seul peux restaurer en profondeur, en vérité, en douceur et en puissance. Je te remets d'abord, Seigneur, ma paix intérieure. Combien de fois l'ai-je perdue au fil des jours? À travers l'agitation du monde, les responsabilités, les inquiétudes, les mauvaises nouvelles, j'ai vu cette paix s'amenuiser. Mais ce matin, je te demande, restaure ma paix. Donne-moi de te retrouver dans le calme. Fais taire les bruits intérieurs qui me détournent de ta présence. Accorde-moi le silence apaisant de ta voix. Je te remets aussi mes relations, Seigneur. Certaines se sont effilochées avec le temps, d'autres se sont rompues brutalement. Il y a eu des malentendus, des blessures non guéries, des mots de trop ou des silences trop lourds. Tu sais tout cela, Seigneur. Restaure ce qui peut l'être. Ramène la douceur là où il y a eu de la colère. Ramène la vérité là où il y a eu du mensonge. Ramène la tendresse là où il y a eu de la distance. Et si certains liens ne doivent pas renaître, alors restaure-moi de leur absence. Remplis les vides avec ta présence. Je te remets mes rêves, ô Seigneur, ceux que j'avais portés avec passion, ceux que j'ai abandonnés faute de ressources, de courage ou d'encouragement. Ces projets que j'avais dessinés dans mon cœur mais que la vie a effacés petit à petit. Restaure, Seigneur, la flamme. Si ces rêves venaient de toi, rallume-les. Montre-moi comment y croire de nouveau. Et si tu as d'autres projets, plus beaux encore, ouvre mes yeux et mon cœur pour les recevoir avec gratitude. Je te remets également mes forces, Seigneur. Ce matin, je suis peut-être fatigué. Peut-être que je souris à l'extérieur, mais à l'intérieur, je me sens vidé. Peut-être que j'ai tout donné et que je me demande maintenant comment avancer. Je te demande de restaurer mon énergie, ma volonté, ma capacité d'espérer. Remplis-moi de ton souffle nouveau. Redonne de l'élan à mes pas. Seigneur, je te confie mes pertes visibles et invisibles, celles que les autres connaissent et celles que je cache profondément. Restaure ce qui a été brisé dans le secret de mon cœur, ce que j'ai même cessé de formuler en prière parce que j'en ai douté ou eu honte. Toi, tu vois tout, et pourtant, tu m'aimes. Tu m'accueilles tel que je suis, sans jugement. Tu tends la main à mon âme fatiguée. Alors, en ce matin, je te laisse agir. Je ne veux pas te dicter ce que tu dois faire. Je te laisse carte blanche. Viens, Seigneur, et fais ton œuvre. Restaure avec sagesse, avec amour, avec puissance. Tu sais exactement par où commencer. Tu sais ce qui est prêt à refleurir. Tu sais ce qu'il faut encore préparer. Je te fais confiance. Je crois que tu ne gaspilles rien, Seigneur. Même mes échecs peuvent devenir semences entre tes mains. Même mes erreurs peuvent produire du fruit, si tu y poses ta grâce. Même mes pertes peuvent devenir des tremplins,
si tu les remplis de ta lumière. Seigneur, ce matin, je te rends grâce parce que je ne suis pas seul. Parce que, même dans la perte, je suis entouré de ta fidélité. Parce que, même dans la fatigue, je suis soutenu par ton bras. Parce que, même dans le silence, je suis enveloppé de ta présence. Tu es mon refuge. Tu es mon espoir. Tu es ma force. Et tu es celui qui restaure. Alors je te loue d'avance. Je te loue non pas parce que tout est déjà réparé, mais parce que je sais que tu es à l'œuvre. Je te loue parce que je sens ton souffle me relever. Je te loue parce que tu fais de moi une nouvelle créature chaque matin. Je te rends gloire pour ce que tu vas faire dans ma vie. Et je déclare par la foi, ce mois, cette saison, ce temps est un temps de restauration. Je verrai des fruits nouveaux. Je marcherai avec assurance. Je vivrai des retrouvailles, des reconstructions, des résurrections. Et pendant que je te parle, pendant que je te confie tout cela, je te demande une chose. Garde-moi caché sous tes ailes. Protège-moi comme le dit encore le psaume 91. Tu es mon refuge et ma forteresse. Tu me délivres des pièges. Tu me couvres de tes plumes et je trouve un abri sous tes ailes. Ta fidélité est un bouclier, un rempart. Seigneur bien-aimé, après ce moment intense où j'ai pu déposer mes douleurs, mes pertes, mes manques dans la première partie de cette prière, je viens maintenant me tenir dans une posture d'espérance, car je crois, de tout mon être, que tu es en train de restaurer, de rebâtir, de rétablir les choses dans ma vie, selon ton amour incommensurable. Je te parle ce matin avec la conviction que rien n'est terminé tant que toi, mon Dieu, n'as pas dit ton dernier mot. Et je sens en moi cette douce assurance. Tu es le Dieu des recommencements, le Dieu qui prend ce qui est brisé et qui en fait une œuvre magnifique. Oui, Seigneur, tu ne m'as pas oublié. Seigneur, je te rends grâce pour chaque parcelle de ma vie que tu es en train de revisiter, pour chaque domaine que tu es en train d'illuminer de ta présence. Là où il y avait le vide, tu apportes la plénitude. Là où il y avait la sécheresse, tu fais jaillir des sources nouvelles. Je sens que tu redonnes de la vigueur à ce qui semblait éteint. Tu souffles de nouveau sur mes projets abandonnés, sur mes rêves étouffés, sur mes relations blessées. Tu es celui qui connaît le poids des choses que j'ai perdues. Tu sais ce que cela m'a coûté. Mais en toi, je découvre que la restauration n'est pas simplement un retour à ce qui était. Non, c'est une transformation profonde, un renouveau encore plus beau, encore plus fort que ce que j'ai connu auparavant. Seigneur, je te loue car tu es fidèle, même dans mes saisons d'échec. Tu n'as pas cessé de m'aimer, tu n'as pas cessé de me regarder avec tendresse. Et ce matin, alors que j'élève ma voix vers toi, je veux te dire merci. Merci de ne pas m'avoir abandonné au milieu de ma souffrance. Merci pour chaque jour où, même sans comprendre, j'ai continué à marcher, à espérer. Tu étais là, tu es encore là. Mon âme te dit merci pour cette paix que tu infuses doucement en moi. Une paix qui me fait comprendre que tout n'est pas fini, que malgré les pertes, tu restes le Dieu de l'abondance. Et tu vas me faire voir cette abondance. Pas seulement dans les choses matérielles, mais surtout dans ma joie retrouvée, dans ma force intérieure restaurée, dans ma capacité à aimer, à pardonner, à avancer. Seigneur, je m'abandonne à ton œuvre. Je ne veux plus résister au processus de restauration. Je ne veux pas retenir ce que tu veux transformer. Je te remets mes habitudes, mes peurs, mes douleurs et mes souvenirs. Prends tout, Seigneur, et fais une œuvre nouvelle. Refais-moi de l'intérieur. Répare ce qui a été endommagé en moi. Réconcilie mon cœur avec mon histoire. Dans ce moment intime, je te présente également tous les domaines qui crient encore à toi. Je te parle de ma santé. Viens restaurer mon corps. Que chaque cellule entende ton souffle de vie. Que mes douleurs soient apaisées. Que mes forces soient renouvelées. Que ma vitalité reprenne sa place. Je te parle aussi de mes finances. Seigneur, tu connais mes luttes, mes dettes, mes déséquilibres. Tu sais combien il est pesant de vivre dans l'inquiétude du lendemain. Je te demande, dans ta bonté, de poser ta main sur mes ressources. Apprends-moi la gestion, ouvre les portes de l'opportunité, donne-moi la sagesse dans mes choix et surtout restaure ma stabilité. Seigneur, je te parle aussi de mes relations. Restaure les liens brisés, les amitiés perdues, les familles divisées. Ramène la paix là où il y a eu des blessures. Sème de nouveau la confiance, là où il ne restait plus que le doute. Remets de l'harmonie, Seigneur, dans mes relations les plus proches. Et Seigneur,
Je te présente aussi ce domaine souvent invisible mais si crucial, ma confiance en moi, mon estime personnelle. Restaure mon regard sur moi-même. Apprends-moi à me voir comme toi tu me vois. Digne, capable, précieux. Restaure l'image de moi que la vie, les critiques, les échecs ont déformée. Je te laisse agir librement, Seigneur, car je sais que ton œuvre est parfaite. Tu ne fais rien à moitié, et tout ce que tu touches prend une nouvelle forme. Alors touche chaque zone de ma vie, chaque saison passée, chaque pas que j'ai fait, même ceux qui m'ont éloigné de toi. Ce matin, je proclame que je suis sous ta protection. Je m'appuie sur les paroles puissantes du psaume 91, cette promesse qui m'entoure comme un manteau. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Il me couvrira de ses plumes, et je trouverai un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Seigneur, je m'abrite en toi et je suis en sécurité, car dans cette saison de restauration, j'ai besoin de toi plus que jamais. J'ai besoin que chaque pas soit guidé. J'ai besoin que chaque décision soit éclairée. Je ne veux plus vivre dans la confusion ou l'incertitude. Je veux avancer avec assurance, dans la paix et la clarté. Alors Seigneur, dans cette seconde partie de ma prière, je te rends un culte sincère, non pas pour te convaincre, mais parce que je te fais confiance. Parce que je crois que même les choses que je ne vois pas encore sont déjà en train de se mettre en place. Même les portes qui semblent fermées sont en train de s'ouvrir dans le monde invisible. Seigneur, merci pour chaque instant où tu m'as relevé, même discrètement. Merci pour chaque larme que tu as recueillie. Merci pour chaque silence dans lequel tu m'as parlé au creux du cœur. Merci pour ton amour qui restaure sans reproche, sans jugement, mais avec douceur. Je veux te louer par avance pour tout ce que tu vas restaurer dans ma vie. Je te célèbre déjà pour les opportunités que tu vas susciter, pour les relations que tu vas guérir, pour les victoires que je vais expérimenter. Tu es le Dieu qui restaure au-delà de ce que l'on attend. Tu es le Dieu qui ajoute la paix à la bénédiction. Tu es le Dieu qui fait fleurir le désert. Et je choisis ce matin de ne pas m'accrocher à la nostalgie. Je te donne le passé pour que tu en fasses un témoignage. Je te donne mon présent pour que tu l'éclaires. Et je te confie mon avenir, car entre tes mains, il est en sécurité. Je déclare que ma vie reprend un nouveau souffle, que je suis en train d'entrer dans une nouvelle saison, que les choses anciennes s'effacent et que le renouveau prend place. Je ne vis plus dans les regrets, mais dans l'espérance. Je ne me définis plus par mes pertes, mais par ta promesse de restauration. Seigneur, inonde ce mois de ta lumière, que chaque jour porte une empreinte de ta grâce, que je puisse reconnaître ta main dans les petits comme dans les grands changements, que ma bouche te loue, que mon cœur te glorifie, que mon âme se repose en toi. Je choisis de faire silence pour mieux entendre ta voix. Je te fais confiance pleinement, car je sais que tu es fidèle à restaurer, fidèle à combler, fidèle à élever ceux qui se confient en toi. Et c'est dans cet état d'âme paisible, confiant, rempli d'une joie calme, que je te dis merci. Merci pour ta fidélité. Merci pour ta main sur ma vie. Seigneur, aujourd'hui, je ne te demande plus seulement de réparer ce qui a été cassé. Je te demande de me faire renaître autrement, de me faire découvrir la beauté du renouveau, pas seulement comme un retour en arrière, mais comme une marche vers une vie enrichie, élargie, fortifiée par ton œuvre divine. Seigneur, je viens maintenant te remercier pour la guérison intérieure que tu as commencée. Tu ne m'as pas seulement rendu ce que j'avais perdu, tu m'as transformé dans le processus. Tu m'as appris à te faire confiance dans la douleur. Tu m'as montré que même lorsque je ne comprenais pas, tu étais à l'œuvre. Tu as fait jaillir des sources dans mon désert. Tu as mis des couleurs nouvelles là où il n'y avait plus que du gris. Tu as soufflé de nouveau sur les cendres et en as fait une flamme. Seigneur, je suis en train de me relever, non par mes propres forces, mais par ta puissance. Je te rends gloire pour chaque domaine de ma vie où tu as commencé à reconstruire les fondations. Tu n'as pas bâti sur des ruines. Tu as nettoyé, guéri, et ensuite tu as rebâti. Tu m'as appris à ne plus vivre dans la nostalgie de ce qui fut, mais à espérer dans la nouveauté de ce qui vient. Seigneur, merci de restaurer ma dignité. Merci de rendre ma voix audible à nouveau. Merci de me redonner le droit de rêver, d'oser, d'aimer, de créer. Ce que je croyais avoir perdu à jamais, tu es capable de le faire renaître.
Et même quand tu ne redonnes pas exactement ce qui a été ôté, tu donnes mieux. Tu donnes avec abondance, avec paix, avec équilibre. Seigneur, je me tiens devant toi comme un vase que tu remplis à nouveau, non seulement pour moi, mais aussi pour bénir les autres. Car je sais que ce que tu m'as restauré, ce que tu m'as rendu, n'est pas seulement pour moi. Tu m'as relevé pour que je puisse, à mon tour, être source de lumière et d'espérance. Ce que j'ai traversé ne sera pas en vain. Ce que j'ai perdu servira de semence à d'autres renaissances. Alors Seigneur, je proclame aujourd'hui la plénitude dans ma vie. Je ne vis plus dans la peur du manque. Je ne suis plus dominé par l'ombre de la perte. J'avance dans la confiance, dans la stabilité, dans la joie. Tu es mon fondement solide. Tu es le rocher sur lequel je peux m'appuyer. Et puisque tu es en train de restaurer mon histoire, je te confie aussi mon avenir. Je te donne ce qui n'a pas encore été écrit. Je te donne les prochaines étapes de ma vie. Je te donne mes rêves, mes projets, mes aspirations. Je ne veux pas bâtir seul. Je ne veux plus avancer dans l'orgueil ou la peur. Je veux marcher avec toi, en toutes choses. Je te bénis pour les relations que tu as soignées, pour celles que tu es en train de faire naître, pour celles que tu veux guérir. Merci pour l'amour retrouvé, pour la fraternité rétablie, pour l'unité dans les foyers, pour le pardon semé dans les cœurs. Seigneur, réconcilie ce qui doit l'être. Mets ta main là où la parole humaine a échoué, là où il n'y a plus de solution visible. Toi, tu crées un passage. Je te loue aussi pour la restauration financière. Seigneur, tu ouvres les portes. Tu guides mes pas vers les bonnes opportunités. Tu me donnes la sagesse dans la gestion, la lucidité dans les décisions. Tu me montres que la vraie abondance commence par la paix intérieure, par l'ordre, par la confiance. Seigneur, je vois maintenant la beauté du processus. Même si c'était douloureux, même si j'ai beaucoup pleuré, tu as utilisé tout cela pour fortifier mon âme. Tu m'as montré que je pouvais traverser la tempête sans être submergé. Tu m'as donné des racines plus profondes. Tu as fortifié mon caractère, affiné ma foi, éveillé en moi une sensibilité nouvelle. Et pour tout cela, je t'élève mon chant de reconnaissance. Merci pour la lumière retrouvée. Merci pour la paix profonde. Merci pour les réponses que tu as envoyées. Merci pour les silences où j'ai découvert ta présence. Merci pour la nuit qui a précédé le matin. Seigneur, je veux conclure cette prière avec une louange sincère et une déclaration de bénédiction. Je déclare sur ta vie que tu es en train d'entrer dans une saison de restauration profonde. Ce que tu croyais perdu pour toujours est en train d'être reconstruit, renouvelé, réinventé. Ce que l'on t'a pris, Dieu est en train de le remplacer par une paix que rien ni personne ne pourra voler. Tu vas ressentir une nouvelle force couler en toi. Une force tranquille, mais puissante. Ta maison sera une maison de paix. Tes pensées seront apaisées. Tu vas marcher avec assurance, car le ciel t'accompagne. Tu ne seras plus défini par tes manques, mais par les merveilles que Dieu fera au travers de toi. Je déclare que ta joie revient, que ta voix retrouve sa clarté, que ton avenir est entre de bonnes mains. Que le psaume 91 t'entoure jour et nuit. Que celui qui garde ta vie ne sommeille ni ne dort. Que tes nuits soient paisibles et tes jours féconds. Que chaque pas soit guidé, chaque décision éclairée. Sois béni dans ton entrée, sois béni dans ta sortie. Sois béni dans ton travail, dans ton foyer, dans tes pensées. Sois béni dans les moments d'attente, dans les temps de silence. Sois béni dans les recommencements. Et surtout, n'oublie jamais, rien n'est jamais vraiment perdu pour celui qui se confie en Dieu. Ce que tu as perdu n'était peut-être qu'un prélude à ce que tu vas recevoir. Car Dieu restaure, et il restaure avec amour. Seigneur, me voici devant toi en ce matin nouveau. Ce matin rempli d'attente, de doute parfois, mais aussi de foi. Je me tiens dans le silence de l'aube, avec le cœur ouvert, les mains tendues, l'âme en quête de ta restauration. Car oui, Seigneur, je viens te parler de mes pertes. Non pas pour raviver la douleur, non pas pour m'apitoyer, mais pour te confier en toute humilité tout ce que la vie m'a enlevé. Ce que j'ai perdu consciemment ou inconsciemment. Ce que j'ai vu s'éloigner sans pouvoir le retenir. Ce que j'ai abandonné, ce qu'on m'a volé, ce qui m'a échappé malgré mes efforts. Je viens, Seigneur, te déposer ces cicatrices encore sensibles. Tu les vois, tu les connais. Certaines se sont refermées, mais d'autres me brûlent encore.
Il y a des relations brisées, des rêves suspendus, des opportunités manquées, des ressources évaporées, de la paix perdue, du temps gaspillé, de la confiance effritée. Mais je crois que rien n'est fini, Seigneur. Je crois que tu es un Dieu de restauration. Je crois que même ce qui semble perdu, ce qui semble définitivement enterré, peut renaître sous ta main puissante. Alors ce matin, je m'avance avec foi, une foi peut-être fatiguée, mais bien réelle. Une foi peut-être hésitante, mais vivante. Je me tiens à l'abri de tes bras, sous tes ailes, comme le dit le psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Je veux me confier en toi, Seigneur, pour ce que j'ai perdu. Je ne veux pas porter seul le poids du manque. Je ne veux pas chercher à tout réparer par mes propres forces. Je ne veux pas m'épuiser à courir après ce qui m'échappe. Non, je veux te remettre cette tâche, car toi seul peux restaurer en profondeur, en vérité, en douceur et en puissance. Je te remets d'abord, Seigneur, ma paix intérieure. Combien de fois l'ai-je perdue au fil des jours? À travers l'agitation du monde, les responsabilités, les inquiétudes, les mauvaises nouvelles, j'ai vu cette paix s'amenuiser. Mais ce matin, je te demande, restaure ma paix. Donne-moi de te retrouver dans le calme. Fais taire les bruits intérieurs qui me détournent de ta présence. Accorde-moi le silence apaisant de ta voix. Je te remets aussi mes relations, Seigneur. Certaines se sont effilochées avec le temps, d'autres se sont rompues brutalement. Il y a eu des malentendus, des blessures non guéries, des mots de trop ou des silences trop lourds. Tu sais tout cela, Seigneur. Restaure ce qui peut l'être. Ramène la douceur là où il y a eu de la colère. Ramène la vérité là où il y a eu du mensonge. Ramène la tendresse là où il y a eu de la distance. Et si certains liens ne doivent pas renaître, alors restaure-moi de leur absence. Remplis les vides avec ta présence. Je te remets mes rêves, Seigneur, ceux que j'avais portés avec passion, ceux que j'ai abandonnés faute de ressources, de courage ou d'encouragement. Ces projets que j'avais dessinés dans mon cœur mais que la vie a effacés petit à petit. Restaure, Seigneur, la flamme. Si ces rêves venaient de toi, rallume-les. Montre-moi comment y croire de nouveau. Et si tu as d'autres projets, plus beaux encore, ouvre mes yeux et mon cœur pour les recevoir avec gratitude. Je te remets également mes forces, Seigneur. Ce matin, je suis peut-être fatigué. Peut-être que je souris à l'extérieur, mais à l'intérieur, je me sens vidé. Peut-être que j'ai tout donné et que je me demande maintenant comment avancer. Je te demande de restaurer mon énergie, ma volonté, ma capacité d'espérer. Remplis-moi de ton souffle nouveau. Redonne de l'élan à mes pas. Seigneur, je te confie mes pertes visibles et invisibles, celles que les autres connaissent et celles que je cache profondément. Restaure ce qui a été brisé dans le secret de mon cœur, ce que j'ai même cessé de formuler en prière parce que j'en ai douté ou eu honte. Toi, tu vois tout, et pourtant, tu m'aimes. Tu m'accueilles tel que je suis, sans jugement. Tu tends la main à mon âme fatiguée. Alors, en ce matin, je te laisse agir. Je ne veux pas te dicter ce que tu dois faire. Je te laisse carte blanche. Viens, Seigneur, et fais ton œuvre. Restaure avec sagesse, avec amour, avec puissance. Tu sais exactement par où commencer. Tu sais ce qui est prêt à refleurir. Tu sais ce qu'il faut encore préparer. Je te fais confiance. Je crois que tu ne gaspilles rien, Seigneur. Même mes échecs peuvent devenir semences entre tes mains. Même mes erreurs peuvent produire du fruit, si tu y poses ta grâce. Même mes pertes peuvent devenir des tremplins, si tu les remplis de ta lumière. Seigneur, ce matin, je te rends grâce parce que je ne suis pas seul. Parce que, même dans la perte, je suis entouré de ta fidélité. Parce que, même dans la fatigue, je suis soutenu par ton bras. Parce que, même dans le silence, je suis enveloppé de ta présence. Tu es mon refuge, tu es mon espoir, tu es ma force, et tu es celui qui restaure. Alors je te loue d'avance. Je te loue non pas parce que tout est déjà réparé, mais parce que je sais que tu es à l'œuvre. Je te loue parce que je sens ton souffle me relever. Je te loue parce que tu fais de moi une nouvelle créature chaque matin. Je te rends gloire pour ce que tu vas faire dans ma vie, et je déclare par la foi, ce mois, cette saison, ce temps est un temps de restauration.
Je verrai des fruits nouveaux. Je marcherai avec assurance. Je vivrai des retrouvailles, des reconstructions, des résurrections. Et pendant que je te parle, pendant que je te confie tout cela, je te demande une chose. Garde-moi caché sous tes ailes. Protège-moi comme le dit encore le psaume 91. Tu es mon refuge et ma forteresse. Tu me délivres des pièges. Tu me couvres de tes plumes et je trouve un abri sous tes ailes. Ta fidélité est un bouclier, un rempart. Seigneur bien-aimé, après ce moment intense où j'ai pu déposer mes douleurs, mes pertes, mes manques dans la première partie de cette prière, je viens maintenant me tenir dans une posture d'espérance, car je crois, de tout mon être, que tu es en train de restaurer, de rebâtir, de rétablir les choses dans ma vie, selon ton amour incommensurable. Je te parle ce matin avec la conviction que rien n'est terminé tant que toi, mon Dieu, n'as pas dit ton dernier mot, et je sens en moi cette douce assurance. Tu es le Dieu des recommencements, le Dieu qui prend ce qui est brisé et qui en fait une œuvre magnifique. Oui, Seigneur, tu ne m'as pas oublié. Seigneur, je te rends grâce pour chaque parcelle de ma vie que tu es en train de revisiter, pour chaque domaine que tu es en train d'illuminer de ta présence. Là où il y avait le vide, tu apportes la plénitude. Là où il y avait la sécheresse, tu fais jaillir des sources nouvelles. Je sens que tu redonnes de la vigueur à ce qui semblait éteint. Tu souffles de nouveau sur mes projets abandonnés, sur mes rêves étouffés, sur mes relations blessées. Tu es celui qui connaît le poids des choses que j'ai perdues. Tu sais ce que cela m'a coûté. Mais en toi, je découvre que la restauration n'est pas simplement un retour à ce qui était. Non, c'est une transformation profonde, un renouveau encore plus beau, encore plus fort que ce que j'ai connu auparavant. Seigneur, je te loue car tu es fidèle, même dans mes saisons d'échec. Tu n'as pas cessé de m'aimer, tu n'as pas cessé de me regarder avec tendresse. Et ce matin, alors que j'élève ma voix vers toi, je veux te dire merci. Merci de ne pas m'avoir abandonné au milieu de ma souffrance. Merci pour chaque jour où, même sans comprendre, j'ai continué à marcher, à espérer. Tu étais là, tu es encore là. Mon âme te dit merci pour cette paix que tu infuses doucement en moi. Une paix qui me fait comprendre que tout n'est pas fini, que malgré les pertes, tu restes le Dieu de l'abondance. Et tu vas me faire voir cette abondance. Pas seulement dans les choses matérielles, mais surtout dans ma joie retrouvée, dans ma force intérieure restaurée, dans ma capacité à aimer, à pardonner, à avancer. Seigneur, je m'abandonne à ton œuvre. Je ne veux plus résister au processus de restauration. Je ne veux pas retenir ce que tu veux transformer. Je te remets mes habitudes, mes peurs, mes douleurs et mes souvenirs. Prends tout, Seigneur, et fais une œuvre nouvelle. Refais-moi de l'intérieur. Répare ce qui a été endommagé en moi. Réconcilie mon cœur avec mon histoire. Dans ce moment intime, je te présente également tous les domaines qui crient encore à toi. Je te parle de ma santé. Viens restaurer mon corps. Que chaque cellule entende ton souffle de vie. Que mes douleurs soient apaisées, que mes forces soient renouvelées, que ma vitalité reprenne sa place. Je te parle aussi de mes finances. Seigneur, tu connais mes luttes, mes dettes, mes déséquilibres. Tu sais combien il est pesant de vivre dans l'inquiétude du lendemain. Je te demande, dans ta bonté, de poser ta main sur mes ressources. Apprends-moi la gestion, ouvre les portes de l'opportunité, donne-moi la sagesse dans mes choix et surtout restaure ma stabilité. Seigneur, je te parle aussi de mes relations. Restaure les liens brisés, les amitiés perdues, les familles divisées. Ramène la paix là où il y a eu des blessures. Sème de nouveau la confiance, là où il ne restait plus que le doute. Remets de l'harmonie, Seigneur, dans mes relations les plus proches. Et Seigneur, je te présente aussi ce domaine souvent invisible mais si crucial, ma confiance en moi, mon estime personnelle. Restaure mon regard sur moi-même. Apprends-moi à me voir comme toi tu me vois. Digne, capable, précieux. Restaure l'image de moi que la vie, les critiques, les échecs ont déformée. Je te laisse agir librement, Seigneur, car je sais que ton œuvre est parfaite. Tu ne fais rien à moitié, et tout ce que tu touches prend une nouvelle forme. Alors touche chaque zone de ma vie, chaque saison passée, chaque pas que j'ai fait, même ceux qui m'ont éloigné de toi. Ce matin, je proclame que je suis sous ta protection. Je m'appuie sur les paroles puissantes du psaume 91, cette promesse qui m'entoure comme un manteau.
Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Il me couvrira de ses plumes, et je trouverai un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Seigneur, je m'abrite en toi et je suis en sécurité, car dans cette saison de restauration, j'ai besoin de toi plus que jamais. J'ai besoin que chaque pas soit guidé. J'ai besoin que chaque décision soit éclairée. Je ne veux plus vivre dans la confusion ou l'incertitude. Je veux avancer avec assurance, dans la paix et la clarté. Alors Seigneur, dans cette seconde partie de ma prière, je te rends un culte sincère. Non pas pour te convaincre, mais parce que je te fais confiance. Parce que je crois que même les choses que je ne vois pas encore sont déjà en train de se mettre en place. Même les portes qui semblent fermées sont en train de s'ouvrir dans le monde invisible. Seigneur, merci pour chaque instant où tu m'as relevé, même discrètement. Merci pour chaque larme que tu as recueillie. Merci pour chaque silence dans lequel tu m'as parlé au creux du cœur. Merci pour ton amour qui restaure sans reproche, sans jugement, mais avec douceur. Je veux te louer par avance pour tout ce que tu vas restaurer dans ma vie. Je te célèbre déjà pour les opportunités que tu vas susciter, pour les relations que tu vas guérir, pour les victoires que je vais expérimenter. Tu es le Dieu qui restaure au-delà de ce que l'on attend. Tu es le Dieu qui ajoute la paix à la bénédiction. Tu es le Dieu qui fait fleurir le désert. Et je choisis ce matin de ne pas m'accrocher à la nostalgie. Je te donne le passé pour que tu en fasses un témoignage. Je te donne mon présent pour que tu l'éclaires. Et je te confie mon avenir, car entre tes mains, il est en sécurité. Je déclare que ma vie reprend un nouveau souffle, que je suis en train d'entrer dans une nouvelle saison, que les choses anciennes s'effacent et que le renouveau prend place. Je ne vis plus dans les regrets, mais dans l'espérance. Je ne me définis plus par mes pertes, mais par ta promesse de restauration. Seigneur, inonde ce mois de ta lumière, que chaque jour porte une empreinte de ta grâce, que je puisse reconnaître ta main dans les petits comme dans les grands changements, que ma bouche te loue, que mon cœur te glorifie, que mon âme se repose en toi. Je choisis de faire silence pour mieux entendre ta voix. Je te fais confiance pleinement, car je sais que tu es fidèle à restaurer, fidèle à combler, fidèle à élever ceux qui se confient en toi. Et c'est dans cet état d'âme paisible, confiant, rempli d'une joie calme, que je te dis merci. Merci pour ta fidélité. Merci pour ta main sur ma vie. Seigneur, aujourd'hui, je ne te demande plus seulement de réparer ce qui a été cassé. Je te demande de me faire renaître autrement, de me faire découvrir la beauté du renouveau, pas seulement comme un retour en arrière, mais comme une marche vers une vie enrichie, élargie, fortifiée par ton œuvre divine. Seigneur, je viens maintenant te remercier pour la guérison intérieure que tu as commencée. Tu ne m'as pas seulement rendu ce que j'avais perdu, tu m'as transformé dans le processus. Tu m'as appris à te faire confiance dans la douleur. Tu m'as montré que même lorsque je ne comprenais pas, tu étais à l'œuvre. Tu as fait jaillir des sources dans mon désert. Tu as mis des couleurs nouvelles là où il n'y avait plus que du gris. Tu as soufflé de nouveau sur les cendres et en as fait une flamme. Seigneur, je suis en train de me relever, non par mes propres forces, mais par ta puissance. Je te rends gloire pour chaque domaine de ma vie où tu as commencé à reconstruire les fondations. Tu n'as pas bâti sur des ruines. Tu as nettoyé, guéri, et ensuite tu as rebâti. Tu m'as appris à ne plus vivre dans la nostalgie de ce qui fut, mais à espérer dans la nouveauté de ce qui vient. Seigneur, merci de restaurer ma dignité. Merci de rendre ma voix audible à nouveau. Merci de me redonner le droit de rêver, d'oser, d'aimer, de créer. Ce que je croyais avoir perdu à jamais, tu es capable de le faire renaître. Et même quand tu ne redonnes pas exactement ce qui a été ôté, tu donnes mieux. Tu donnes avec abondance, avec paix, avec équilibre. Seigneur, je me tiens devant toi comme un vase que tu remplis à nouveau, non seulement pour moi, mais aussi pour bénir les autres. Car je sais que ce que tu m'as restauré, ce que tu m'as rendu, n'est pas seulement pour moi. Tu m'as relevé pour que je puisse, à mon tour, être source de lumière et d'espérance. Ce que j'ai traversé ne sera pas en vain. Ce que j'ai perdu servira de semence à d'autres renaissances. Alors Seigneur, je proclame aujourd'hui la plénitude dans ma vie. Je ne vis plus dans la peur du manque. Je ne suis plus dominé par l'ombre de la perte. J'avance dans la confiance, dans la stabilité, dans la joie. Tu es mon fondement solide.
Tu es le rocher sur lequel je peux m'appuyer. Et puisque tu es en train de restaurer mon histoire, je te confie aussi mon avenir. Je te donne ce qui n'a pas encore été écrit. Je te donne les prochaines étapes de ma vie. Je te donne mes rêves, mes projets, mes aspirations. Je ne veux pas bâtir seul. Je ne veux plus avancer dans l'orgueil ou la peur. Je veux marcher avec toi, en toutes choses. Je te bénis pour les relations que tu as soignées, pour celles que tu es en train de faire naître, pour celles que tu veux guérir. Merci pour l'amour retrouvé, pour la fraternité rétablie, pour l'unité dans les foyers, pour le pardon semé dans les cœurs. Seigneur, réconcilie ce qui doit l'être. Mets ta main là où la parole humaine a échoué, là où il n'y a plus de solution visible. Toi, tu crées un passage. Je te loue aussi pour la restauration financière. Seigneur, tu ouvres les portes. Tu guides mes pas vers les bonnes opportunités. Tu me donnes la sagesse dans la gestion, la lucidité dans les décisions. Tu me montres que la vraie abondance commence par la paix intérieure, par l'ordre, par la confiance. Seigneur, je vois maintenant la beauté du processus. Même si c'était douloureux, même si j'ai beaucoup pleuré, tu as utilisé tout cela pour fortifier mon âme. Tu m'as montré que je pouvais traverser la tempête sans être submergé. Tu m'as donné des racines plus profondes. Tu as fortifié mon caractère, affiné ma foi, éveillé en moi une sensibilité nouvelle. Et pour tout cela, je t'élève mon chant de reconnaissance. Merci pour la lumière retrouvée. Merci pour la paix profonde. Merci pour les réponses que tu as envoyées. Merci pour les silences où j'ai découvert ta présence. Merci pour la nuit qui a précédé le matin. Seigneur, je veux conclure cette prière avec une louange sincère et une déclaration de bénédiction. Je déclare sur ta vie que tu es en train d'entrer dans une saison de restauration profonde. Ce que tu croyais perdu pour toujours est en train d'être reconstruit, renouvelé, réinventé. Ce que l'on t'a pris, Dieu est en train de le remplacer par une paix que rien ni personne ne pourra voler. Tu vas ressentir une nouvelle force couler en toi. Une force tranquille, mais puissante. Ta maison sera une maison de paix. Tes pensées seront apaisées. Tu vas marcher avec assurance, car le ciel t'accompagne. Tu ne seras plus défini par tes manques, mais par les merveilles que Dieu fera au travers de toi. Je déclare que ta joie revient, que ta voix retrouve sa clarté, que ton avenir est entre de bonnes mains. Que le psaume 91 t'entoure jour et nuit. Que celui qui garde ta vie ne sommeille ni ne dort. Que tes nuits soient paisibles et tes jours féconds. Que chaque pas soit guidé, chaque décision éclairée. Sois béni dans ton entrée, sois béni dans ta sortie. Sois béni dans ton travail, dans ton foyer, dans tes pensées. Sois béni dans les moments d'attente, dans les temps de silence. Sois béni dans les recommencements. Et surtout, n'oublie jamais, rien n'est jamais vraiment perdu pour celui qui se confie en Dieu. Ce que tu as perdu n'était peut-être qu'un prélude à ce que tu vas recevoir. Car Dieu restaure, et il restaure avec amour. Seigneur, me voici devant toi en ce matin nouveau, ce matin rempli d'attente, de doute parfois, mais aussi de foi. Je me tiens dans le silence de l'aube, avec le cœur ouvert, les mains tendues, l'âme en quête de ta restauration. Car oui, Seigneur, je viens te parler de mes pertes. Non pas pour raviver la douleur, non pas pour m'apitoyer, mais pour te confier en toute humilité tout ce que la vie m'a enlevé. Ce que j'ai perdu consciemment ou inconsciemment. Ce que j'ai vu s'éloigner sans pouvoir le retenir. Ce que j'ai abandonné, ce qu'on m'a volé, ce qui m'a échappé malgré mes efforts. Je viens, Seigneur, te déposer ces cicatrices encore sensibles. Tu les vois, tu les connais. Certaines se sont refermées, mais d'autres me brûlent encore. Il y a des relations brisées, des rêves suspendus, des opportunités manquées, des ressources évaporées, de la paix perdue, du temps gaspillé, de la confiance effritée. Mais je crois que rien n'est fini, Seigneur. Je crois que tu es un Dieu de restauration. Je crois que même ce qui semble perdu, ce qui semble définitivement enterré, peut renaître sous ta main puissante. Alors ce matin, je m'avance avec foi, une foi peut-être fatiguée, mais bien réelle. Une foi peut-être hésitante, mais vivante. Je me tiens à l'abri de tes bras, sous tes ailes, comme le dit le psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie.
Je veux me confier en toi, Seigneur, pour ce que j'ai perdu. Je ne veux pas porter seul le poids du manque. Je ne veux pas chercher à tout réparer par mes propres forces. Je ne veux pas m'épuiser à courir après ce qui m'échappe. Non, je veux te remettre cette tâche, car toi seul peux restaurer en profondeur, en vérité, en douceur et en puissance. Je te remets d'abord, Seigneur, ma paix intérieure. Combien de fois l'ai-je perdue au fil des jours? À travers l'agitation du monde, les responsabilités, les inquiétudes, les mauvaises nouvelles, j'ai vu cette paix s'amenuiser. Mais ce matin, je te demande, restaure ma paix. Donne-moi de te retrouver dans le calme. Fais taire les bruits intérieurs qui me détournent de ta présence. Accorde-moi le silence apaisant de ta voix. Je te remets aussi mes relations, Seigneur. Certaines se sont effilochées avec le temps, d'autres se sont rompues brutalement. Il y a eu des malentendus, des blessures non guéries, des mots de trop ou des silences trop lourds. Tu sais tout cela, Seigneur. Restaure ce qui peut l'être. Ramène la douceur là où il y a eu de la colère. Ramène la vérité là où il y a eu du mensonge. Ramène la tendresse là où il y a eu de la distance. Et si certains liens ne doivent pas renaître, alors restaure-moi de leur absence. Remplis les vides avec ta présence. Je te remets mes rêves, ô Seigneur, ceux que j'avais portés avec passion, ceux que j'ai abandonnés faute de ressources, de courage ou d'encouragement. Ces projets que j'avais dessinés dans mon cœur mais que la vie a effacés petit à petit. Restaure, Seigneur, la flamme. Si ces rêves venaient de toi, rallume-les. Montre-moi comment y croire de nouveau. Et si tu as d'autres projets, plus beaux encore, ouvre mes yeux et mon cœur pour les recevoir avec gratitude. Je te remets également mes forces, Seigneur. Ce matin, je suis peut-être fatigué. Peut-être que je souris à l'extérieur, mais à l'intérieur, je me sens vidé. Peut-être que j'ai tout donné et que je me demande maintenant comment avancer. Je te demande de restaurer mon énergie, ma volonté, ma capacité d'espérer. Remplis-moi de ton souffle nouveau. Redonne de l'élan à mes pas. Seigneur, je te confie mes pertes visibles et invisibles, celles que les autres connaissent et celles que je cache profondément. Restaure ce qui a été brisé dans le secret de mon cœur, ce que j'ai même cessé de formuler en prière parce que j'en ai douté ou eu honte. Toi, tu vois tout, et pourtant, tu m'aimes. Tu m'accueilles tel que je suis, sans jugement. Tu tends la main à mon âme fatiguée. Alors, en ce matin, je te laisse agir. Je ne veux pas te dicter ce que tu dois faire. Je te laisse carte blanche. Viens, Seigneur, et fais ton œuvre. Restaure avec sagesse, avec amour, avec puissance. Tu sais exactement par où commencer. Tu sais ce qui est prêt à refleurir. Tu sais ce qu'il faut encore préparer. Je te fais confiance. Je crois que tu ne gaspilles rien, Seigneur. Même mes échecs peuvent devenir semences entre tes mains. Même mes erreurs peuvent produire du fruit, si tu y poses ta grâce. Même mes pertes peuvent devenir des tremplins, si tu les remplis de ta lumière. Seigneur, ce matin, je te rends grâce parce que je ne suis pas seul. Parce que, même dans la perte, je suis entouré de ta fidélité. Parce que, même dans la fatigue, je suis soutenu par ton bras. Parce que, même dans le silence, je suis enveloppé de ta présence. Tu es mon refuge, tu es mon espoir, tu es ma force, et tu es celui qui restaure. Alors je te loue d'avance. Je te loue non pas parce que tout est déjà réparé, mais parce que je sais que tu es à l'œuvre. Je te loue parce que je sens ton souffle me relever. Je te loue parce que tu fais de moi une nouvelle créature chaque matin. Je te rends gloire pour ce que tu vas faire dans ma vie, et je déclare par la foi, ce mois, cette saison, ce temps est un temps de restauration. Je verrai des fruits nouveaux. Je marcherai avec assurance. Je vivrai des retrouvailles, des reconstructions, des résurrections. Et pendant que je te parle, pendant que je te confie tout cela, je te demande une chose. Garde-moi caché sous tes ailes. Protège-moi comme le dit encore le psaume 91. Tu es mon refuge et ma forteresse. Tu me délivres des pièges. Tu me couvres de tes plumes et je trouve un abri sous tes ailes. Ta fidélité est un bouclier, un rempart. Seigneur bien-aimé, après ce moment intense où j'ai pu déposer mes douleurs, mes pertes, mes manques dans la première partie de cette prière, je viens maintenant me tenir dans une posture d'espérance, car je crois, de tout mon être, que tu es en train de restaurer, de rebâtir,
de rétablir les choses dans ma vie, selon ton amour incommensurable. Je te parle ce matin avec la conviction que rien n'est terminé tant que toi, mon Dieu, n'as pas dit ton dernier mot. Et je sens en moi cette douce assurance. Tu es le Dieu des recommencements, le Dieu qui prend ce qui est brisé et qui en fait une œuvre magnifique. Oui, Seigneur, tu ne m'as pas oublié. Seigneur, je te rends grâce pour chaque parcelle de ma vie que tu es en train de revisiter, pour chaque domaine que tu es en train d'illuminer de ta présence. Là où il y avait le vide, tu apportes la plénitude. Là où il y avait la sécheresse, tu fais jaillir des sources nouvelles. Je sens que tu redonnes de la vigueur à ce qui semblait éteint. Tu souffles de nouveau sur mes projets abandonnés, sur mes rêves étouffés, sur mes relations blessées. Tu es celui qui connaît le poids des choses que j'ai perdues. Tu sais ce que cela m'a coûté. Mais en toi, je découvre que la restauration n'est pas simplement un retour à ce qui était. Non, c'est une transformation profonde, un renouveau encore plus beau, encore plus fort que ce que j'ai connu auparavant. Seigneur, je te loue car tu es fidèle, même dans mes saisons d'échec. Tu n'as pas cessé de m'aimer, tu n'as pas cessé de me regarder avec tendresse. Et ce matin, alors que j'élève ma voix vers toi, je veux te dire merci. Merci de ne pas m'avoir abandonné au milieu de ma souffrance. Merci pour chaque jour où, même sans comprendre, j'ai continué à marcher, à espérer. Tu étais là, tu es encore là. Mon âme te dit merci pour cette paix que tu infuses doucement en moi. Une paix qui me fait comprendre que tout n'est pas fini, que malgré les pertes, tu restes le Dieu de l'abondance. Et tu vas me faire voir cette abondance. Pas seulement dans les choses matérielles, mais surtout dans ma joie retrouvée, dans ma force intérieure restaurée, dans ma capacité à aimer, à pardonner, à avancer. Seigneur, je m'abandonne à ton œuvre. Je ne veux plus résister au processus de restauration. Je ne veux pas retenir ce que tu veux transformer. Je te remets mes habitudes, mes peurs, mes douleurs et mes souvenirs. Prends tout, Seigneur, et fais une œuvre nouvelle. Refais-moi de l'intérieur. Répare ce qui a été endommagé en moi. Réconcilie mon cœur avec mon histoire. Dans ce moment intime, je te présente également tous les domaines qui crient encore à toi. Je te parle de ma santé. Viens restaurer mon corps. Que chaque cellule entende ton souffle de vie. Que mes douleurs soient apaisées. Que mes forces soient renouvelées. Que ma vitalité reprenne sa place. Je te parle aussi de mes finances. Seigneur, tu connais mes luttes, mes dettes, mes déséquilibres. Tu sais combien il est pesant de vivre dans l'inquiétude du lendemain. Je te demande, dans ta bonté, de poser ta main sur mes ressources. Apprends-moi la gestion, ouvre les portes de l'opportunité, donne-moi la sagesse dans mes choix et surtout restaure ma stabilité. Seigneur, je te parle aussi de mes relations. Restaure les liens brisés, les amitiés perdues, les familles divisées. Ramène la paix là où il y a eu des blessures. Sème de nouveau la confiance, là où il ne restait plus que le doute. Remets de l'harmonie, Seigneur, dans mes relations les plus proches. Et Seigneur, je te présente aussi ce domaine souvent invisible mais si crucial, ma confiance en moi, mon estime personnelle. Restaure mon regard sur moi-même. Apprends-moi à me voir comme toi tu me vois. Digne, capable, précieux. Restaure l'image de moi que la vie, les critiques, les échecs ont déformée. Je te laisse agir librement, Seigneur, car je sais que ton œuvre est parfaite. Tu ne fais rien à moitié, et tout ce que tu touches prend une nouvelle forme. Alors touche chaque zone de ma vie, chaque saison passée, chaque pas que j'ai fait, même ceux qui m'ont éloigné de toi. Ce matin, je proclame que je suis sous ta protection. Je m'appuie sur les paroles puissantes du psaume 91, cette promesse qui m'entoure comme un manteau. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Il me couvrira de ses plumes, et je trouverai un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Seigneur, je m'abrite en toi et je suis en sécurité, car dans cette saison de restauration, j'ai besoin de toi plus que jamais. J'ai besoin que chaque pas soit guidé. J'ai besoin que chaque décision soit éclairée. Je ne veux plus vivre dans la confusion ou l'incertitude. Je veux avancer avec assurance, dans la paix et la clarté. Alors Seigneur, dans cette seconde partie de ma prière, je te rends un culte sincère. Non pas pour te convaincre, mais parce que je te fais confiance. Parce que je crois que même les choses que je ne vois pas encore sont déjà en train de se mettre en place.
Même les portes qui semblent fermées sont en train de s'ouvrir dans le monde invisible. Seigneur, merci pour chaque instant où tu m'as relevé, même discrètement. Merci pour chaque larme que tu as recueillie. Merci pour chaque silence dans lequel tu m'as parlé au creux du cœur. Merci pour ton amour qui restaure sans reproche, sans jugement, mais avec douceur. Je veux te louer par avance pour tout ce que tu vas restaurer dans ma vie. Je te célèbre déjà pour les opportunités que tu vas susciter, pour les relations que tu vas guérir, pour les victoires que je vais expérimenter. Tu es le Dieu qui restaure au-delà de ce que l'on attend. Tu es le Dieu qui ajoute la paix à la bénédiction. Tu es le Dieu qui fait fleurir le désert. Et je choisis ce matin de ne pas m'accrocher à la nostalgie. Je te donne le passé pour que tu en fasses un témoignage. Je te donne mon présent pour que tu l'éclaires. Et je te confie mon avenir, car entre tes mains, il est en sécurité. Je déclare que ma vie reprend un nouveau souffle, que je suis en train d'entrer dans une nouvelle saison, que les choses anciennes s'effacent et que le renouveau prend place. Je ne vis plus dans les regrets, mais dans l'espérance. Je ne me définis plus par mes pertes, mais par ta promesse de restauration. Seigneur, inonde ce mois de ta lumière, que chaque jour porte une empreinte de ta grâce, que je puisse reconnaître ta main dans les petits comme dans les grands changements, que ma bouche te loue, que mon cœur te glorifie, que mon âme se repose en toi. Je choisis de faire silence pour mieux entendre ta voix. Je te fais confiance pleinement, car je sais que tu es fidèle à restaurer, fidèle à combler, fidèle à élever ceux qui se confient en toi. Et c'est dans cet état d'âme paisible, confiant, rempli d'une joie calme, que je te dis merci. Merci pour ta fidélité. Merci pour ta main sur ma vie. Seigneur, aujourd'hui, je ne te demande plus seulement de réparer ce qui a été cassé. Je te demande de me faire renaître autrement, de me faire découvrir la beauté du renouveau, pas seulement comme un retour en arrière, mais comme une marche vers une vie enrichie, élargie, fortifiée par ton œuvre divine. Seigneur, je viens maintenant te remercier pour la guérison intérieure que tu as commencée. Tu ne m'as pas seulement rendu ce que j'avais perdu, tu m'as transformé dans le processus. Tu m'as appris à te faire confiance dans la douleur. Tu m'as montré que même lorsque je ne comprenais pas, tu étais à l'œuvre. Tu as fait jaillir des sources dans mon désert. Tu as mis des couleurs nouvelles là où il n'y avait plus que du gris. Tu as soufflé de nouveau sur les cendres et en as fait une flamme. Seigneur, je suis en train de me relever, non par mes propres forces, mais par ta puissance. Je te rends gloire pour chaque domaine de ma vie où tu as commencé à reconstruire les fondations. Tu n'as pas bâti sur des ruines. Tu as nettoyé, guéri, et ensuite tu as rebâti. Tu m'as appris à ne plus vivre dans la nostalgie de ce qui fut, mais à espérer dans la nouveauté de ce qui vient. Seigneur, merci de restaurer ma dignité. Merci de rendre ma voix audible à nouveau. Merci de me redonner le droit de rêver, d'oser, d'aimer, de créer. Ce que je croyais avoir perdu à jamais, tu es capable de le faire renaître. Et même quand tu ne redonnes pas exactement ce qui a été ôté, tu donnes mieux. Tu donnes avec abondance, avec paix, avec équilibre. Seigneur, je me tiens devant toi comme un vase que tu remplis à nouveau, non seulement pour moi, mais aussi pour bénir les autres. Car je sais que ce que tu m'as restauré, ce que tu m'as rendu, n'est pas seulement pour moi. Tu m'as relevé pour que je puisse, à mon tour, être source de lumière et d'espérance. Ce que j'ai traversé ne sera pas en vain. Ce que j'ai perdu servira de semence à d'autres renaissances. Alors Seigneur, je proclame aujourd'hui la plénitude dans ma vie. Je ne vis plus dans la peur du manque. Je ne suis plus dominé par l'ombre de la perte. J'avance dans la confiance, dans la stabilité, dans la joie. Tu es mon fondement solide. Tu es le rocher sur lequel je peux m'appuyer. Et puisque tu es en train de restaurer mon histoire, je te confie aussi mon avenir. Je te donne ce qui n'a pas encore été écrit. Je te donne les prochaines étapes de ma vie. Je te donne mes rêves, mes projets, mes aspirations. Je ne veux pas bâtir seul. Je ne veux plus avancer dans l'orgueil ou la peur. Je veux marcher avec toi, en toutes choses. Je te bénis pour les relations que tu as soignées, pour celles que tu es en train de faire naître, pour celles que tu veux guérir. Merci pour l'amour retrouvé, pour la fraternité rétablie, pour l'unité dans les foyers, pour le pardon semé dans les cœurs. Seigneur, réconcilie ce qui doit l'être. Mets ta main là où la parole humaine a échoué, là où il n'y a plus de solution visible.
toi tu crées un passage. Je te loue aussi pour la restauration financière. Seigneur, tu ouvres les portes, tu guides mes pas vers les bonnes opportunités, tu me donnes la sagesse dans la gestion, la lucidité dans les décisions. Tu me montres que la vraie abondance commence par la paix intérieure, par l'ordre, par la confiance. Seigneur, je vois maintenant la beauté du processus. Même si c'était douloureux, même si j'ai beaucoup pleuré, tu as utilisé tout cela pour fortifier mon âme. Tu m'as montré que je pouvais traverser la tempête sans être submergé. Tu m'as donné des racines plus profondes. Tu as fortifié mon caractère, affiné ma foi, éveillé en moi une sensibilité nouvelle. Et pour tout cela, je t'élève mon chant de reconnaissance. Merci pour la lumière retrouvée. Merci pour la paix profonde. Merci pour les réponses que tu as envoyées. Merci pour les silences où j'ai découvert ta présence. Merci pour la nuit qui a précédé le matin. Seigneur, je veux conclure cette prière avec une louange sincère et une déclaration de bénédiction. Je déclare sur ta vie que tu es en train d'entrer dans une saison de restauration profonde. Ce que tu croyais perdu pour toujours est en train d'être reconstruit, renouvelé, réinventé. Ce que l'on t'a pris, Dieu est en train de le remplacer par une paix que rien ni personne ne pourra voler. Tu vas ressentir une nouvelle force couler en toi. Une force tranquille, mais puissante. Ta maison sera une maison de paix. Tes pensées seront apaisées. Tu vas marcher avec assurance, car le ciel t'accompagne. Tu ne seras plus défini par tes manques, mais par les merveilles que Dieu fera au travers de toi. Je déclare que ta joie revient, que ta voix retrouve sa clarté, que ton avenir est entre de bonnes mains. Que le psaume 91 t'entoure jour et nuit, que celui qui garde ta vie ne sommeille ni ne dort, que tes nuits soient paisibles et tes jours féconds, que chaque pas soit guidé, chaque décision éclairée. Sois béni dans ton entrée, sois béni dans ta sortie, sois béni dans ton travail, dans ton foyer, dans tes pensées. Sois béni dans les moments d'attente, dans les temps de silence, sois béni dans les recommencements. Et surtout, n'oublie jamais, rien n'est jamais vraiment perdu pour celui qui se confie en Dieu. Ce que tu as perdu n'était peut-être qu'un prélude à ce que tu vas recevoir. Car Dieu restaure, et il restaure avec amour. Seigneur, me voici devant toi en ce matin nouveau, ce matin rempli d'attente, de doute parfois, mais aussi de foi. Je me tiens dans le silence de l'aube, avec le cœur ouvert, les mains tendues, l'âme en quête de ta restauration. Car oui, Seigneur, je viens te parler de mes pertes. Non pas pour raviver la douleur, non pas pour m'apitoyer, mais pour te confier en toute humilité tout ce que la vie m'a enlevé. Ce que j'ai perdu consciemment ou inconsciemment. Ce que j'ai vu s'éloigner sans pouvoir le retenir. Ce que j'ai abandonné, ce qu'on m'a volé, ce qui m'a échappé malgré mes efforts. Je viens, Seigneur, te déposer ces cicatrices encore sensibles. Tu les vois, tu les connais. Certaines se sont refermées, mais d'autres me brûlent encore. Il y a des relations brisées, des rêves suspendus, des opportunités manquées, des ressources évaporées, de la paix perdue, du temps gaspillé, de la confiance effritée. Mais je crois que rien n'est fini, Seigneur. Je crois que tu es un Dieu de restauration. Je crois que même ce qui semble perdu, ce qui semble définitivement enterré, peut renaître sous ta main puissante. Alors ce matin, je m'avance avec foi, une foi peut-être fatiguée, mais bien réelle. Une foi peut-être hésitante, mais vivante. Je me tiens à l'abri de tes bras, sous tes ailes, comme le dit le psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Je veux me confier en toi, Seigneur, pour ce que j'ai perdu. Je ne veux pas porter seul le poids du manque. Je ne veux pas chercher à tout réparer par mes propres forces. Je ne veux pas m'épuiser à courir après ce qui m'échappe. Non, je veux te remettre cette tâche, car toi seul peux restaurer en profondeur, en vérité, en douceur et en puissance. Je te remets d'abord, Seigneur, ma paix intérieure. Combien de fois l'ai-je perdue au fil des jours? À travers l'agitation du monde, les responsabilités, les inquiétudes, les mauvaises nouvelles, j'ai vu cette paix s'amenuiser. Mais ce matin, je te demande, restaure ma paix. Donne-moi de te retrouver dans le calme. Fais taire les bruits intérieurs qui me détournent de ta présence.
Accorde-moi le silence apaisant de ta voix. Je te remets aussi mes relations, Seigneur. Certaines se sont effilochées avec le temps, d'autres se sont rompues brutalement. Il y a eu des malentendus, des blessures non guéries, des mots de trop ou des silences trop lourds. Tu sais tout cela, Seigneur. Restaure ce qui peut l'être. Ramène la douceur là où il y a eu de la colère. Ramène la vérité là où il y a eu du mensonge. Ramène la tendresse là où il y a eu de la distance. Et si certains liens ne doivent pas renaître, alors restaure-moi de leur absence. Remplis les vides avec ta présence. Je te remets mes rêves, ô Seigneur, ceux que j'avais portés avec passion, ceux que j'ai abandonnés faute de ressources, de courage ou d'encouragement. Ces projets que j'avais dessinés dans mon cœur mais que la vie a effacés petit à petit. Restaure, Seigneur, la flamme. Si ces rêves venaient de toi, rallume-les. Montre-moi comment y croire de nouveau. Et si tu as d'autres projets, plus beaux encore, ouvre mes yeux et mon cœur pour les recevoir avec gratitude. Je te remets également mes forces, Seigneur. Ce matin, je suis peut-être fatigué. Peut-être que je souris à l'extérieur, mais à l'intérieur, je me sens vidé. Peut-être que j'ai tout donné et que je me demande maintenant comment avancer. Je te demande de restaurer mon énergie, ma volonté, ma capacité d'espérer. Remplis-moi de ton souffle nouveau. Redonne de l'élan à mes pas. Seigneur, je te confie mes pertes visibles et invisibles, celles que les autres connaissent et celles que je cache profondément. Restaure ce qui a été brisé dans le secret de mon cœur, ce que j'ai même cessé de formuler en prière parce que j'en ai douté ou eu honte. Toi, tu vois tout, et pourtant, tu m'aimes. Tu m'accueilles tel que je suis, sans jugement. Tu tends la main à mon âme fatiguée. Alors, en ce matin, je te laisse agir. Je ne veux pas te dicter ce que tu dois faire. Je te laisse carte blanche. Viens, Seigneur, et fais ton œuvre. Restaure avec sagesse, avec amour, avec puissance. Tu sais exactement par où commencer. Tu sais ce qui est prêt à refleurir. Tu sais ce qu'il faut encore préparer. Je te fais confiance. Je crois que tu ne gaspilles rien, Seigneur. Même mes échecs peuvent devenir semences entre tes mains. Même mes erreurs peuvent produire du fruit, si tu y poses ta grâce. Même mes pertes peuvent devenir des tremplins, si tu les remplis de ta lumière. Seigneur, ce matin, je te rends grâce parce que je ne suis pas seul. Parce que, même dans la perte, je suis entouré de ta fidélité. Parce que, même dans la fatigue, je suis soutenu par ton bras. Parce que, même dans le silence, je suis enveloppé de ta présence. Tu es mon refuge, tu es mon espoir, tu es ma force, et tu es celui qui restaure. Alors je te loue d'avance. Je te loue non pas parce que tout est déjà réparé, mais parce que je sais que tu es à l'œuvre. Je te loue parce que je sens ton souffle me relever. Je te loue parce que tu fais de moi une nouvelle créature chaque matin. Je te rends gloire pour ce que tu vas faire dans ma vie. Et je déclare par la foi, ce mois, cette saison, ce temps est un temps de restauration. Je verrai des fruits nouveaux. Je marcherai avec assurance. Je vivrai des retrouvailles, des reconstructions, des résurrections. Et pendant que je te parle, pendant que je te confie tout cela, je te demande une chose. Garde-moi caché sous tes ailes. Protège-moi comme le dit encore le psaume 91. Tu es mon refuge et ma forteresse. Tu me délivres des pièges. Tu me couvres de tes plumes et je trouve un abri sous tes ailes. Ta fidélité est un bouclier, un rempart. Seigneur bien-aimé, après ce moment intense où j'ai pu déposer mes douleurs, mes pertes, mes manques dans la première partie de cette prière, je viens maintenant me tenir dans une posture d'espérance, car je crois, de tout mon être, que tu es en train de restaurer, de rebâtir, de rétablir les choses dans ma vie, selon ton amour incommensurable. Je te parle ce matin avec la conviction que rien n'est terminé tant que toi, mon Dieu, n'as pas dit ton dernier mot. Et je sens en moi cette douce assurance. Tu es le Dieu des recommencements, le Dieu qui prend ce qui est brisé et qui en fait une œuvre magnifique. Oui, Seigneur, tu ne m'as pas oublié. Seigneur, je te rends grâce pour chaque parcelle de ma vie que tu es en train de revisiter, pour chaque domaine que tu es en train d'illuminer de ta présence. Là où il y avait le vide, tu apportes la plénitude. Là où il y avait la sécheresse, tu fais jaillir des sources nouvelles. Je sens que tu redonnes de la vigueur à ce qui semblait éteint. Tu souffles de nouveau sur mes projets abandonnés, sur mes rêves étouffés, sur mes relations blessées.
Tu es celui qui connaît le poids des choses que j'ai perdues. Tu sais ce que cela m'a coûté. Mais en toi, je découvre que la restauration n'est pas simplement un retour à ce qui était. Non, c'est une transformation profonde, un renouveau encore plus beau, encore plus fort que ce que j'ai connu auparavant. Seigneur, je te loue car tu es fidèle, même dans mes saisons d'échec. Tu n'as pas cessé de m'aimer, tu n'as pas cessé de me regarder avec tendresse. Et ce matin, alors que j'élève ma voix vers toi, je veux te dire merci. Merci de ne pas m'avoir abandonné au milieu de ma souffrance. Merci pour chaque jour où, même sans comprendre, j'ai continué à marcher, à espérer. Tu étais là, tu es encore là. Mon âme te dit merci pour cette paix que tu infuses doucement en moi. Une paix qui me fait comprendre que tout n'est pas fini, que malgré les pertes, tu restes le Dieu de l'abondance. Et tu vas me faire voir cette abondance. Pas seulement dans les choses matérielles, mais surtout dans ma joie retrouvée, dans ma force intérieure restaurée, dans ma capacité à aimer, à pardonner, à avancer. Seigneur, je m'abandonne à ton œuvre. Je ne veux plus résister au processus de restauration. Je ne veux pas retenir ce que tu veux transformer. Je te remets mes habitudes, mes peurs, mes douleurs et mes souvenirs. Prends tout, Seigneur, et fais une œuvre nouvelle. Refais-moi de l'intérieur. Répare ce qui a été endommagé en moi. Réconcilie mon cœur avec mon histoire. Dans ce moment intime, je te présente également tous les domaines qui crient encore à toi. Je te parle de ma santé. Viens restaurer mon corps. Que chaque cellule entende ton souffle de vie. Que mes douleurs soient apaisées. Que mes forces soient renouvelées. Que ma vitalité reprenne sa place. Je te parle aussi de mes finances. Seigneur, tu connais mes luttes, mes dettes, mes déséquilibres. Tu sais combien il est pesant de vivre dans l'inquiétude du lendemain. Je te demande, dans ta bonté, de poser ta main sur mes ressources. Apprends-moi la gestion, ouvre les portes de l'opportunité, donne-moi la sagesse dans mes choix et surtout restaure ma stabilité. Seigneur, je te parle aussi de mes relations. Restaure les liens brisés, les amitiés perdues, les familles divisées. Ramène la paix là où il y a eu des blessures. Sème de nouveau la confiance, là où il ne restait plus que le doute. Remets de l'harmonie, Seigneur, dans mes relations les plus proches. Et Seigneur, je te présente aussi ce domaine souvent invisible mais si crucial, ma confiance en moi, mon estime personnelle. Restaure mon regard sur moi-même. Apprends-moi à me voir comme toi tu me vois. Digne, capable, précieux. Restaure l'image de moi que la vie, les critiques, les échecs ont déformée. Je te laisse agir librement, Seigneur, car je sais que ton œuvre est parfaite. Tu ne fais rien à moitié, et tout ce que tu touches prend une nouvelle forme. Alors touche chaque zone de ma vie, chaque saison passée, chaque pas que j'ai fait, même ceux qui m'ont éloigné de toi. Ce matin, je proclame que je suis sous ta protection. Je m'appuie sur les paroles puissantes du psaume 91, cette promesse qui m'entoure comme un manteau. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Il me couvrira de ses plumes, et je trouverai un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Seigneur, je m'abrite en toi et je suis en sécurité, car dans cette saison de restauration, j'ai besoin de toi plus que jamais. J'ai besoin que chaque pas soit guidé. J'ai besoin que chaque décision soit éclairée. Je ne veux plus vivre dans la confusion ou l'incertitude. Je veux avancer avec assurance, dans la paix et la clarté. Alors Seigneur, dans cette seconde partie de ma prière, je te rends un culte sincère. Non pas pour te convaincre, mais parce que je te fais confiance. Parce que je crois que même les choses que je ne vois pas encore sont déjà en train de se mettre en place. Même les portes qui semblent fermées sont en train de s'ouvrir dans le monde invisible. Seigneur, merci pour chaque instant où tu m'as relevé, même discrètement. Merci pour chaque larme que tu as recueillie. Merci pour chaque silence dans lequel tu m'as parlé au creux du cœur. Merci pour ton amour qui restaure sans reproche, sans jugement, mais avec douceur. Je veux te louer par avance pour tout ce que tu vas restaurer dans ma vie. Je te célèbre déjà pour les opportunités que tu vas susciter, pour les relations que tu vas guérir, pour les victoires que je vais expérimenter. Tu es le Dieu qui restaure au-delà de ce que l'on attend. Tu es le Dieu qui ajoute la paix à la bénédiction. Tu es le Dieu qui fait fleurir le désert. Et je choisis ce matin de ne pas m'accrocher à la nostalgie. Je te donne le passé pour que tu en fasses un témoignage.
Je te donne mon présent pour que tu l'éclaires. Et je te confie mon avenir, car entre tes mains, il est en sécurité. Je déclare que ma vie reprend un nouveau souffle, que je suis en train d'entrer dans une nouvelle saison, que les choses anciennes s'effacent et que le renouveau prend place. Je ne vis plus dans les regrets, mais dans l'espérance. Je ne me définis plus par mes pertes, mais par ta promesse de restauration. Seigneur, inonde ce mois de ta lumière, que chaque jour porte une empreinte de ta grâce, que je puisse reconnaître ta main dans les petits comme dans les grands changements, que ma bouche te loue, que mon cœur te glorifie, que mon âme se repose en toi. Je choisis de faire silence pour mieux entendre ta voix. Je te fais confiance pleinement, car je sais que tu es fidèle à restaurer, fidèle à combler, fidèle à élever ceux qui se confient en toi. Et c'est dans cet état d'âme paisible, confiant, rempli d'une joie calme, que je te dis merci. Merci pour ta fidélité. Merci pour ta main sur ma vie. Seigneur, aujourd'hui, je ne te demande plus seulement de réparer ce qui a été cassé. Je te demande de me faire renaître autrement, de me faire découvrir la beauté du renouveau, pas seulement comme un retour en arrière, mais comme une marche vers une vie enrichie, élargie, fortifiée par ton œuvre divine. Seigneur, je viens maintenant te remercier pour la guérison intérieure que tu as commencée. Tu ne m'as pas seulement rendu ce que j'avais perdu, tu m'as transformé dans le processus. Tu m'as appris à te faire confiance dans la douleur. Tu m'as montré que même lorsque je ne comprenais pas, tu étais à l'œuvre. Tu as fait jaillir des sources dans mon désert. Tu as mis des couleurs nouvelles là où il n'y avait plus que du gris. Tu as soufflé de nouveau sur les cendres et en as fait une flamme. Seigneur, je suis en train de me relever, non par mes propres forces, mais par ta puissance. Je te rends gloire pour chaque domaine de ma vie où tu as commencé à reconstruire les fondations. Tu n'as pas bâti sur des ruines. Tu as nettoyé, guéri, et ensuite tu as rebâti. Tu m'as appris à ne plus vivre dans la nostalgie de ce qui fut, mais à espérer dans la nouveauté de ce qui vient. Seigneur, merci de restaurer ma dignité. Merci de rendre ma voix audible à nouveau. Merci de me redonner le droit de rêver, d'oser, d'aimer, de créer. Ce que je croyais avoir perdu à jamais, tu es capable de le faire renaître. Et même quand tu ne redonnes pas exactement ce qui a été ôté, tu donnes mieux. Tu donnes avec abondance, avec paix, avec équilibre. Seigneur, je me tiens devant toi comme un vase que tu remplis à nouveau, non seulement pour moi, mais aussi pour bénir les autres. Car je sais que ce que tu m'as restauré, ce que tu m'as rendu, n'est pas seulement pour moi. Tu m'as relevé pour que je puisse, à mon tour, être source de lumière et d'espérance. Ce que j'ai traversé ne sera pas en vain. Ce que j'ai perdu servira de semence à d'autres renaissances. Alors Seigneur, je proclame aujourd'hui la plénitude dans ma vie. Je ne vis plus dans la peur du manque. Je ne suis plus dominé par l'ombre de la perte. J'avance dans la confiance, dans la stabilité, dans la joie. Tu es mon fondement solide. Tu es le rocher sur lequel je peux m'appuyer. Et puisque tu es en train de restaurer mon histoire, je te confie aussi mon avenir. Je te donne ce qui n'a pas encore été écrit. Je te donne les prochaines étapes de ma vie. Je te donne mes rêves, mes projets, mes aspirations. Je ne veux pas bâtir seul. Je ne veux plus avancer dans l'orgueil ou la peur. Je veux marcher avec toi, en toutes choses. Je te bénis pour les relations que tu as soignées, pour celles que tu es en train de faire naître, pour celles que tu veux guérir. Merci pour l'amour retrouvé, pour la fraternité rétablie, pour l'unité dans les foyers, pour le pardon semé dans les cœurs. Seigneur, réconcilie ce qui doit l'être. Mets ta main là où la parole humaine a échoué, là où il n'y a plus de solution visible. Toi, tu crées un passage. Je te loue aussi pour la restauration financière. Seigneur, tu ouvres les portes. Tu guides mes pas vers les bonnes opportunités. Tu me donnes la sagesse dans la gestion, la lucidité dans les décisions. Tu me montres que la vraie abondance commence par la paix intérieure, par l'ordre, par la confiance. Seigneur, je vois maintenant la beauté du processus. Même si c'était douloureux, même si j'ai beaucoup pleuré, tu as utilisé tout cela pour fortifier mon âme. Tu m'as montré que je pouvais traverser la tempête sans être submergé. Tu m'as donné des racines plus profondes. Tu as fortifié mon caractère, affiné ma foi, éveillé en moi une sensibilité nouvelle. Et pour tout cela, je t'élève mon chant de reconnaissance. Merci pour la lumière retrouvée.
Merci pour la paix profonde. Merci pour les réponses que tu as envoyées. Merci pour les silences où j'ai découvert ta présence. Merci pour la nuit qui a précédé le matin. Seigneur, je veux conclure cette prière avec une louange sincère et une déclaration de bénédiction. Je déclare sur ta vie que tu es en train d'entrer dans une saison de restauration profonde. Ce que tu croyais perdu pour toujours est en train d'être reconstruit, renouvelé, réinventé. Ce que l'on t'a pris, Dieu est en train de le remplacer par une paix que rien ni personne ne pourra voler. Tu vas ressentir une nouvelle force couler en toi. Une force tranquille, mais puissante. Ta maison sera une maison de paix. Tes pensées seront apaisées. Tu vas marcher avec assurance, car le ciel t'accompagne. Tu ne seras plus défini par tes manques, mais par les merveilles que Dieu fera au travers de toi. Je déclare que ta joie revient, que ta voix retrouve sa clarté, que ton avenir est entre de bonnes mains. Que le psaume 91 t'entoure jour et nuit. Que celui qui garde ta vie ne sommeille ni ne dort. Que tes nuits soient paisibles et tes jours féconds. Que chaque pas soit guidé, chaque décision éclairée. Sois béni dans ton entrée, sois béni dans ta sortie. Sois béni dans ton travail, dans ton foyer, dans tes pensées. Sois béni dans les moments d'attente, dans les temps de silence. Sois béni dans les recommencements. Et surtout, n'oublie jamais, rien n'est jamais vraiment perdu pour celui qui se confie en Dieu. Ce que tu as perdu n'était peut-être qu'un prélude à ce que tu vas recevoir. Car Dieu restaure, et il restaure avec amour.